Kwa nthawi yayitali, dziko la Malawi lakhala likuyika chidwi chake kwambiri pa ulimi wa mbewu zosiyanasiyana poyerekeza ndi ulimi wa ziweto zosiyana-siyananso. Mwachitsanzo, ndondomeko zambiri za boma zolimbikitsa ulimi popereka zipangizo zotsika mtengo zakhala zikuthandizira kwambiri ulimi wa mbewu zakumunda. Komatu ulimi wa ziweto komanso nsomba ulinso ndi kuthekera kwakukulu kopititsa chuma cha dziko lino patsogolo ngati dziko lino litayikapo chidwi chokwanira. Sabata ino mu programu ya dziko la mkaka ndi uchi tikukutengerani ku Lusangazi ku Mzuzu kumene alimi akupha makwacha ndi ulimi osiyanasiyana makamaka wa ziweto. Zowala za mwana wangu, zowala za mwana wangu zatamile, zatamile, zowala za mwana wangu zowala za mwana wangu zatamile. Daniel Mwavuli ndi wachinyamata ndipo wosikale kwambiri chimalizireni maphunziro a zaulimi pa sukulu ya ukachenjede ya Natural Resources. Pakadali pano Daniel wayamba kale kupindula ndi ulimi, wapereka kale mwayi wa ntchito kwa anthu ena kudzera mu ulimi ndipo akuyang'ana patali pa nkhani ya tsogolo lake pa ulimi. Kunoko ndife alimi amene tikupanga ulimi wa nkhuku komanso mimwe afadzira kuti Saxon Processors kugaso ntchito ndi alimi osiyanasiyana mu Mzuzu, around Mzuzu Nkhatabe, ena Rumpi, ena kuno Kunzimba. Saxon Processors ni kampani imene yangoyamba chapumpano cholinga chake ni kugwira ntchito ndi alimi kuthandiza alimi kuwapatsa zinthu zokuti upangira ofunikira kwambirimbiri. Timapanga kwambiri process feed imeneyi panopa sinafika kwambiri pa market komatu tini hope na kuti chaka chinochi tikamata chaka chinochi tikhati tilifu pa market. Feed yake ndi ya ng'ombe, tere, machi komanso tupanga test feed ya poultry imene tupanga test kwa nkhuku zimene tikuweta panopa. Ndetufati kamakafika pa market kafikana kuti zinthu wapasa quality zinthu alimi zinthu zabwino. Chosangalatsa ndi chakuti Daniel sakungopanga ulimi wa ziweto okha koma kuti akuchitanso ulimi wa mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo tomato ndi chimanga. Mulimi mulipindula bwino kwambiri. Ine since tinayamba ulimi 2009 nthawi timapeza malo ano panali pachire panopa. Mafua cha ulimi takwanitsa kuona kuti tawoze malo ano afike point imene ili panopa chonchemu moti kuona ulimi ukhala upindulitsa kwambiri. Moti investment kupanga panopa jokera kwambiri ku ulimi omwe kumene tikupanga. Timapanga ulimi osiyanasiyana chakachoka panopa tikachoka ku nkhuku zimanyowa timazitenga zimene zazo kukapanga sokatiraso kudimba kumene tikulima tomato ndi mbewu zina. Ndi ulimi ulipindu kwambiri moti tikwanitsa gula zinthu zingapo choka mulimi omwewo. Ndakwanitsa panga invest ndama mulimi kupanga ulimi wina. Kunena panopa last year ndi ulimi umene tikupanga wa chimanga chimene timapangira feed jeninda nayo kola mabag almost 250 kuchoka kumunda. Ndi tona kuti ulimi ulipindu kwambiri maso tupanga minimize makosti ena amene tikanatha kumakagula kuchoka kwina kutali. Ndi zinapo tumapanga potokha pompano tikalima kuzipanga add value pompano ndikuzigulitsa. Ndi mwacho nchitupeza phindu lochuluka kwambiri kusala ngotenga lo chimanga kwachigulitsa notenga loso yankugulitsa. Ulimi wa kumunda panopa mudzi wa fertilizer wadula. Panopa thumba fertilizer ngati last week magula fete 3000. Pamene tikapanga tikamakhana tuchosa manyowa aja timawayika mu nkhuti. Ndi akakhala for 3 months timavindikira almost 3 months amakhati manyowa aja aphikika bwino ndikamachosa manyowa aja nkhwalani tukatira kuti kumunda kuja kuti kudimba. So ndoti timakhala panga minimize expenses amene kanagula 2021 odi compound. Ndoti timatira manyowa aja ngati ngakule fertilizer ku tomato kuti timangogula kakani kongonjezera pang'ono ndi manyowa aja. So ndoti ulimi umene ukupindulitsa kwambiri fona kuti zimene zikachoka kukhola zikumapita kuchani zikumapita kudimba. Zikachoka kudimba kuja zimabweranso kukhola like panopa like ulimi wa ng'ombe zankaka mwachisazo. Ndi kuti alimi amene timakena ntchito ya ng'ombe zankaka kumene kuti fubini kuti madimba kwathu kuti kachosa chimanga chija akumachecha majina aja kumala mastoka aja kumapatsa ng'ombe. So nzoti zikugwirizana ndithu. Malingana ndi Daniel, ulimi wa ziweto siwopindulitsa kwa mlimi pa nkhani ya ndalama yokha ayi. Daniel akuti ulimi umenewu
umapititsanso patsogolo umoyo wa thanzi kwa alimi ndi manja awo, ndipo mapeto ake dziko nalo limakhala la thanzi pamene nzika zake zikupindula ndi kudya zakudya zosiyanasiyana zochokera ku ziweto. Ulimi wa livestock kumala kunoko sitinawutenge mwa serious ngati mapanga amaiko ansathu. Ichi chapangisana kuti makesi zimina okuza ndi kunyinchera kwa ana ndi zina zichulukire pano pa dziko la Malawi. Chifukwa kuti ulimi wa livestock sitinawutenge mwa serious. Komano ulimi umenewu wa livestock unayambe ulimi wa livestock kwambiri. Ulimi wa livestock umenewu ndi opindulitsa kwambiri. Ndi ulimi uchaona kuti anthu akamapanga weni wa benefits ambiri. Ana pa nyumba samasowa chakudya moti akangofuna nkhuku ni wangoza tengani imene mukufuna mukatani mukadya mazira kumangotenga kumatani mwaja timangopanga makakesho zathu kunabwino tamka chosa munthu ayisa trade imodzi suti tumenya losi yayi zinazofuka ana asanyenchere pa nyumba munthu uli mulimi. Sono ulimi umenewu ngati kumene kuli kumala kunoko panopa pakoni ngati panopa pamene ali Amalawi ainake fera amba kutenga ulimi kukhala serious ndi ulimi achinyamata ngati mene ndili nayo tira mpaka mene graduate anaoso akuona kuti mulimi muli phindu ndipo phindu lili modi mulimi munthu kakhati wakhazikika chimene mafuta kwambiri chona kuti kutenga nthawi kwambiri like nkhuku zimene tikwera panopa mikolonge ma croilers mpochfed amatenga nthawi kuti akakhale kuti yakhwima ona kuti ikhoza kudyedwa. It's almost 5 to 6 months 4 months. So no kuti munthu akadikire achinyamata kuti ngochoka mene kusula akawete nkhuku azikanona anthu okwera nkhuku nokugwisa nkhuku ntawone muzo sagwira. Koma nduli mumene ngati waineyo ngati Saxon process tawanitsa kupeka nkhuku alimi osiyanasiyana mabungo osiyanasiyana kwapatsa nkhuku zimene amagawira alimi. So nduli mabwino nduli mopindulitsa kwambiri. Malawi ndi dziko limene kwa nthawi yayitali lakhala likunena kuti limadalira ulimi pa chuma chake. Koma kuti pa mfundoyi tachitapo chani ngati dziko poonetsetsa kuti zinthu zambiri zakudya komanso zipangizo zina zokonzera zinthu zikuchokera m'dziko momwe muno zina nkumagulitsa? Ngati mmodzi mwa alimi achinyamata m'dziko muno, Daniel akuti zambiri zakambidwa pa nkhani yotukula ulimi komabe si zambiri zimene zikuyenda. Pamene tikuphonya kwambiri ngati dziko ni priority. Mukayang'ana niyo Ministry of Agriculture mwachitsanzo ndi kwa Ministry of Agriculture mukayang'ana AIP program inangopanga focus kwa alimi amene akulima mbewu za kumunda. Pano mapenta una kuti akugawa mbuzi kumakolo wachire. Pali zinthu zambiri zimene maprogram ngati machanga apange kufikira achinyamata ngati feyo ona kuti vekani focus zinthu zina za ulimi zomwe zika livestock ajani za ulimi zomwe zoti tikhoza kupindula. Pali ma project ena amene boma likupanga amene ali abwino kwambiri amathandiza ife alimi direct ngati pali project ngati Agrico mwachitsanzo pali project ya IFAD pali ma project amene boma lapanga amene athandiza kwambiri alimi. Ma project amene majara akhala apanga mwakatiti mwena kuti alimi aina yake ife tengepo gawo sakhe mzaulira zongoti patsa yayi masikazo nati munthu mwini wakewe nawe sokatengepo kena kake kuti udziona kuti chinthu chinupangachi nchopindula osati andipatsa boma. Sono kuchoyamba ngati fe ngati dziko tikuphonya pona kuti benikuona kuona kwa ine tikuphonya pona kuti program ngati amapanga boma pano mapendero namba panga focus ku livestock and even funding ikamapita ku Ministry of Agriculture nukake ngati ku department ya animal amayipatsa ndama zokwanira fati ngati kuno kodera imene lakunoko ngati kuno kone msizini ipi kumati ngati msizini ipi mukapeza kuti mwende avo wa livestock muna ndi mmozi koma ma edo a crops muna akhala 5 or 6. So kana kana kuti dziko lipange focus kwambiri pange priority ona kuti okay ku Ministry of Agriculture kuli nkhani zokhuza ndi ulimi wanthirira kuli nkhani zokhuza ndi mbewu kuli nkhani zokhuza ndi nyama. Now kunyama tikakonda mazingati ende ma program anje amene tingapange opanga focus ku livestock kokha nga ma program anje tingapange opanga focus ku crops nga program anje so ku crops ma program aliko kale ambiri koma ndikatenga ngati livestock ma program ndochepa ndikanga ku irrigation ma program ndochepa ngati dziko tapanga focus kumene kokozi tawuthandiza komanso tipange so focus pa nkhani yokhuza ndi marketing katundu ja alimi ife tikapanga kodi akapangidwa kuti kodi value addition yenda bwanji tikhale ngati makupanga maiko ansathu and masida kwambiri maiko ansathu kamona pa ma internet ku Kenya achinyamata apanga value addition asintosiyana pa Zambia pompa pa kumwa ma drink kocho Zambia mbiri ochoka ku ulimi omweyo nkaka wathu amene uwonongekawo ubwezi kupangidwa process ma products osiyana. So takhati boma kuthandiza achinyamata ngati family kupangapo kale zinthuzi uika mapolisi alipo kale malamulo alipo kale okwanira abwino kale ngozipanga mecha kuzipanga implement bwino moyenelera kuika ma resources oyenelera focus yoyenelera nokuona ngati dziko likhopera patsogolo kwambiri. Nthawi imene boma la tose linaya panthawi ankapanga campaign zakazi zapitazo ankakamba fundo zabwino kwambiri tizapanga mega farms tizapanga chakuti tizathandiza mwakuti nezazipindula kwambiri moti mega farms akanakhala analipo ku achinyamata ngati fengwa panga zimene zichazo
we sure ona kuti employment kana kuya kwambiri because mulimi ngati momwe ngati pano pa Action process tawanisa ti nantu 5 amama kuchita pano mema kuchita sama sana plus awiri au siku ngati 7 so muli phindu kudziko komanso kuwa mwini wake amene kupanga ulimi komanso tati pange ulimi wa serious ngati kuno ku Malawi titha kupanga minimize ma imports amene makhala nawo ena sizomveka kuna kuti tizitanisa mbewu achina green pepper achina red pepper tomato masamba kuchoka kumayiko akunja kumazagulitsa kuno ku Malawi sizomveka mazira ineniwa amafuna kuti zinthu zimene zichoka kuno ku Malawi zipita mayiko ena. Poyamba paja tinanena kuti Daniel ndi mmodzi mwa alimi achinyamata mdziko muno amene ayamba kale kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ena kudzera mu ulimi. Emmanuel Bie ndi mmodzi mwa achinyamata amene apeza nawo mwayi wa ntchito kudzera mu ntchito za ulimi zimene Daniel akugwira kuno. Iwowa akuti kupatula kupeza ndalama zimene akukwanitsa kusamalira banja lawo akupezanso ukadaulo wa mmene angasamalire ziweto monga nkhuku kuti apeze phindu lokwanira. Ulimi umene kuti tikupindula nawo ndithu pautengera ndi mmene ife ulimi umene tikupangira ndi manamba ankhuku amene tikumaweta chifukwa mwachitsanzo pano tikumaweta nkhuku zotsachepera 200 chakuti kumano tikufunikira kuti ifeyo kulakala kwati tifunikira titafumafuna nkhuku zokwana mwina 1000 chakuti ndicholinga kuti phindu imene timapeza pano izipambana patengera ndi mmene tilizilili ende tapeza nkhuku zokwana 1000 chakuti ndio kuti phindu ikhale yopambana kwambiri ndi tikhonza kumathandizana ndi ena amene akusowa zochita kumathandizana ngati kuita ntchito ngati imene cholinga choti anawso azipeza profit kuchokera kulimi ngati imene kuti munthu apindule nkhuku mafunika chisamaliro chokwanira monga nkhuku ngati ndi mwenza nyamula za nyamaze zimafunika kudya mokwanira kuti nkhola muzipezeka zakudya full time komanso mazi full time ndeno zikamapezeka zimene zozo zimapezeka kuti nkhuku zimakhala ndi nkhuku zabwino ndi tingoyamba pachiyambi kuti nkhuku tikazitenga ngati za nyama ndikuti tikazitenga timayenera tikhale ndi mavitamini zomwe tizipase kuti zikule mwathanzi komanso after 18 days timayenera tipeze katemera la sota tizipase kuti nkhuku zija zisakagwide matenda komanso zikhale zamphamvu ya ndeno nkhuku zikakhala kwa 3 weeks zimapezeka kuti nkhuku ziya zikusintha ende umatenga scale kumazoona kuti nkhuku zanga zikusintha kapena sizikusintha pamene pa scale ndimene makupasa kuti apapa ndenera kupanga mwakuti ndenera kupanga mwakuti komano nkhuku kama zidyesa mokwanira mazi ndi zakudya zimapezeka kuti nkhuku phindu imapezeka yochuluka kwambiri. Tsopano kuno tili ndi kumunda kumene Daniel akuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana kuphatikizapo chimanga ndi tomato. Kukamba za tomato, iyitu ndi mbewu imodzi imene anthu nthawi zina amayang'anira pansi kuti koma nkupeza phindu kudzera mu ulimi wa tomato. Kunoko tikulima kwambiri tomato, maso tikulima masamba ya chimanga ndi mbatatesi. Kodi ku mbali ya tomato iyi muli phindu lotani mu tomato? Tomato muli phindu kwambiri. Ngati panopa mwachisaso panopa tumagulitsa beseni 20,000 ndi phindu lilimo fana kuti pakati apo mu November ndi December beseni lomwe inali pa 55,000 panopa latsika kudandala limo kuti papa geni ndi yamba kugwa komano panopa ndi mayika ngati minimum price average price kwambiri motokhala around 15,000 yakati yatsika kwambiri kamanga fulana lima inake fika malima ndoti kuiputa na price of 10,000 komano panopa beseni pa 20,000 ndoti means phindu lilimo nditufa beseni kwamba papa anthu amati chibeseni cha Obama nake makhacho chokulirapo chimwe chacho nditi mangokhuthuliramo papa makhama venda ndituida mavenda pamakazi maina mapakira ameka line choka basi bajaba na mwamba ndechibeseni chimodzi yamapezali malo amuna tomato wa beseni limodzi ndi half wamena beseni so awira khale zimayotha kupakia mano beseni na 20,000 ndinona ndi matenga tomato mwachola ndikukhuthula ndikudzadza muno bwino 20,000 ndi phindu lilimo fana kuti nene mukona ndime iyi ndiyena kuti titha kumachola ndi beseni muna 10 atha kumawana pa tsiku
tikamba wamba kupya ise pomwe fapa pa kwamba umene kupya ndetiso ndime ina imemugenda ya tomato ngono amene tuli next 2 months atikadamba sokuchola nde wina so amene pa Nazareth apa tikokera mwezi February kumambiriro it means by July zakasamba sokuchola nde tikamba kuchola tomato pa meta kuchola tomato panopa nde tikati kuchola mpaka na June to July tikati kugulitsa tomato ndezima ngosintha pa market kuti tomato pena beseni bozati beseni nafika 20,000 pena 30,000 15,000 10,000 ndazina zatsika zafika 2,500 nde phindu lilipo kwa ngofuna timing yawe mulimi una lodi mine ili nthawi kodi nthawi imene ngazakhaye ndi business ya tomato ngakumana nayo ndiliyo ngati last year tomato alapanga business kwambiri mu November December chaka china chija tomato nazakwera kwambiri mtengo nthawi ya August kuzafika December nazachipa na magulisa beseni ma 6,000 7,000 10,000 kuma mu August cha vesemwe 2020 tomato beseni around 30,000 last year November December imene ngomalitsa beseni pa 55 kwina mafika paka na 40 mtengo wabwino panopa watsika wafika machani ma 20 fata ntambiri anachaira kuti muna December zakhala tomato wachita bwino ndifa chovula kwa mvula kwapangisana tomato ja achepe funa kuti kuthirira imakhalapo ntchito ngati tomato amene wankulukuluyo namukera mu October ndi timakhantha ya mbiri yothirira vula kamabwe mazabza tomato chakula kali mwamba kuchola so vula makhaponera kuti leba imakhala yochulukirapo ngati mu nthawi imene madzala panopa timaweza kwambiri ota pampo imene timakugwiritsa ntchito nga kuthirira komano phindu mu tomato ndeli losayamba and tikapeza phindu limene mapitisa timagwiritsa ku livestock kuja kupangira zina livestock kuja fati izi zimapezeka mapaka modzi tomato pali njira ziwiri za malimidwe zimene anthu kuno ambiri akumagwiritsa ntchito kulima tomato mu greenhouse kapena kulima tomato pa open space ngamene kulima ifeyo nchimo mu greenhouse makosti amakhala ochepa ngoti imakhala yodula kuti upange greenhouse yako ugule greenhouse yako zaike ndi makhala mtengote ulipo komano makosti ngati mankhwala chani zimakhala ochepa pamene mu ulimi wa tomato ngati wapa open space mero kupanga ifeyo kumala mankhwala ambiri kupopera timapopera every week ngati panopa timapopera kwambiri Difene ndi Sinoclone lakana kuti muna pamafika nthani ngati chaka chatha nazafika nthani ngati zapanga kwambiri to glugufe kama kana glugufe ngama monengera glugufe wa nankafumboja masisi kana kakati tacha tachoka palava chachema zafika ngati glugufe mangoti glugufe alimambia mangoti glugufe last year nafuta kwambiri ndi mankhwala game magwisa ntchito ngati papunda panga pano last year fana nakula tomato kuno bwino timagwisa ntchito kwambiri Stuart ale mankhwala kama Stuart ndika kabodo kamozi kama khala is equivalent to around 2 sprayers kabodo kamozi koni 9,000 ngati kupopera ma sprayer 20 ndoti which means uwena kugula mabotolo 10 ndina ndisana times 10 ndombeza ndamba chazo makhazani zochuluka ndizafuka tomato zokumsambe kumsamala choka ku Nazareth pa Nazareth wonese Nazareth yako ndi abwino ndi clean ilibe matenda si ukupopera bwino bwino palibe ma insects nali osamanga akudya Nazareth yako matenda amafuta kwambiri pano ku tomato ndi chiwawo sikweni fona ti mankhwala mero popera ifeyo koma matenda amafuta ma insects amafuta kwambiri ngati last year amene toka ndi glugufe kumano nathana naye ndithu tomato tinakolola bendito omalize mafuna ndidziwe mwanena zoti mmagwisa ntchito pampo pali phindu lotani limene mlimi amene akupanga ulimi wa tomato owanthirira angalipeze poyerekeza ndi mlimi amene akupanga ulimi wodalira mvula ulimi wodalira mvula umafuta fana kuti nthawi imene mukudzala anthu ambiri amakhala kudzala mbewu zomwezo pamene ulimi wanthirira makosti ena amakhala mwachepetsako ngakhale komanso mbewu zimakula mwamphamvu kwambiri fa dzuwa licha mwachitsanzo tomato amene timati tikafesa nthawi yakuti kuti ndi ya dzuwa tamuokera wamba kunyamuka ngati mupope muthira bwino bwino madzi amakula bwino kwambiri pamene nthawi zino zimakumana ndi mphepo kuzizira mvula ya mkuntho zinthu ngati zimenezo zondeza makusati tomato ja cost ya production ikhale a little bit high ndi ulimi odalira mvula si ulimi wopindula ngati chaka chino chivula yavuta apati kwambasa tomato matitire tiganiziza mulimi amene akulima chimanga choti akadye nditi pa chaka mvula yavuta madera ambiri adzala mochedwa tiri kudziwa kuti mvula imene yavuta chonchimo kodi idzafika mu April ikugwa chimodzimodzi kana bazakhaso ngamba nanga ngamene mvula yakuvutira chonchito kuva kuti maboma anza athu ena magwa mbozi zikadyeso maujinacha pamene ku irrigation
chimakachimana za anthu mu June, July, August kunalibe kombosi sinave nkhani za mbosi. Kapapa nkhani za mbosi zofika fona pali poste pali green vulai tizombo jatakira kwambiri ndiye kuti nkani nchembeza ndolani yanzi makhali zokutani zuchulukira. Ndiye ulimi wa nthira ndi mabwino kwambiri kana khala kuti kumalawi kunoko Malawi ainake nthakafe timapanga kwambiri focus ulimi wa nthirira. Indi even kana khati boma lini ma projects ena ndiye amene apanga support ulimi wa nthirira mwa large scale zikatha kuthandiza kwambiri fa ndikutenga ni imene chaka chino imene alimi tikuonera mavuto amene takumana nawo, vuto la kudula kafereleza, vuto la mvula, mbewu nayo inadulaso, kena kakadzale mbewu dula ja upezero apo watita 2021 kena kapezeke chingamba ukazule ukadzareso chinaso kuli maganyu ndio dula wekala pano paina maka 20,000 ena pakana 50,000 ena 15,000 so makosto saja makhali muli mngurani ukuluza. Ndino kuona ngati kuthekera kuti mala kugonjesa njala kusa chilo njira zina osaiti kungodalira pa mulimi wang'ono ngati mene tilili alimi ang'onofe. Loto la dziko la Malawi loti chuma chake chili munthaka kudzera mu ulimi silingakhale la tanthauzo ngati dzikoli siliyika ndalama zokwanira ku ntchitozi. Kudzera mu ulimi dziko la Malawi litha kuthetsa umphawi, litha kupereka mwayi wa ntchito kwa anthu komanso litha kuthandiza mayiko ena powagulitsa zokolola zosiyanasiyana. Mwachitsanzo, pamene dziko la Malawi likupitirira kukumana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo monga mvula ya njomba, ng'amba komanso mbozi zooneka ngati nchembere ndonda, dzikoli silingamapitirize ndondomeko zokhazikika pa ulimi wa mbewu wodalira mvula. M'malo mwake dzikoli likanayika ndalama za nkhaninkhani mmene lingathere ku ulimi wa nthirira komanso wa ziweto zosiyanasiyana.